Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti daging dohot tondinami sadari on. Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami, TondiMi ma na mian di hami. Urupi jala ajari ma hami Tuhan, laho mananginangi di hataM na badia i. Marhite Kristus Jesus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita sude. Selamat Paskah ma di hita. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita, turpuk epistel di Minggu Pesta Paskah na parjolo, i ma na tarsurat di Psalmen bindu 115, mamungka sian ayat 9 sahat tu ayat 18. Tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Ianggo ho ale Israel, marhaposan tu Jahowa ma ho. Ibana do pangurupi dohot lombulombu nasida. Ale pinompar ni si Aron, marhaposan tu Jahowa ma hamu. Ibana do pangurupi dohot lombulombu nasida. Hamu ale angka na mangkabiari Jahowa, marhaposan tu Jahowa ma hamu. Ibana do pangurupi dohot lombulombu nasida. Nunga diingot Jahowa hita. Ibana mamasumasu, Ibana mamasumasu pinompar ni Israel. Ibana mamasumasu pinompar ni si Aron. Ibana mamasumasu na mangkabiari Jahowa, angka na metmet dohot angka na magodang. Sai ambaambaan ni Jahowa do tu hamu, tu hamu dohot tu pinomparmuna. Angka na pinasupasu do hamu sian Jahowa, sitompa angka langit dohot tano on. Jahowa do nampuna angka langit ni langitan. Alai anggo tano on nunga dilehon tu jolma manisia. Ndang tagamon pujion ni angka naung mate Jahowa, nang sude angka naung tuat tu tano hasonangan. Alai anggo hita, sai pujionta do Jahowa, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Haleluya. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, molo jujur hita, ingkon taparhatopot do na jotjot hita ganggu di huaso ni Tuhan i molo ro parungkilon. Nang pe tahatindangkon, ahu porsea di Debata Ama, di Jesus Kristus, dohot di Tondi Parbadia. Ganggu do hita di huasona na mangurupi hita molo ro parungkilon. Hagangguonta i patuduhon, ndang tahaposi huasona boi mangurupi hita. Hagangguonta di Ibana tapatuduhon marhite na talului pangurupi na asing sian portibi on, uju targogot hita. Hagangguon na songon i do na masa di parngoluon ni halak Israel na jolo. Umbahen dipaingot parpsalmen on nasida asa marhaposan tu Jahowa. Di na targogot bangso i, peam do nasida mangalului pangurupion tu raja ni portibi on, ndang tu Debata. Nunga mulahulak didai nasida pangurupion ni Jahowa, hape ganggu do nasida. Ndang pos roha nasida di Jahowa. Alani i do umbahen didok di psalmen on: Ianggo ho ale Israel, marhaposan tu Jahowa ma ho. Ibana do pangurupi dohot lombulombunasida. Ale pinompar ni si Aron, marhaposan tu Jahowa ma hamu, Ibana do pangurupi dohot lombulombunasida. Hamu ale angka na mangkabiari Jahowa, marhaposan tu Jahowa ma hamu, Ibana do pangurupi dohot lombulombunasida. Ala ni i, huria na hinaholongan ni Tuhanta, disosoi nasida unang marbalik sian Jahowa. I do pardomuan ni turpuk jamitanta on tu pesta parningotan Paska na parjolo. I ma na disosohon tu hita marhite topik ni Minggu, ingkon hehe Ibana sian na mate. Disungguli hita marhite turpuk on, asa mangaranapi tu Jahowa molo ro parungkilon. Ai nunga talu hamatean i dohot parungkilon i dibahen Tuhanta. Ala ni i, adong ma piga na mansai ringkot na gabe parsiajaran di hita pinasahat ni turpuk epistel on. Na parjolo, marpos ni roha mangido pangurupion tu Tuhan i. Psalmen on i ma panindangion taringot tu hatuaon ni angka na marhaposan tu Jahowa. Panindangion i marbingkas sian pengalaman ni parpsalmen on di pangurupion ni Jahowa maradophon bangso i. Pangurupion ni Jahowa na pinapatarna mamungka haruar nasida sian Misir, manosoi ibana mangkatindangkon pangurupion ni Jahowa dohot manosoi bangso i. Songon i nang sude na porsea asa marhaposan tu Jahowa. Di panindangionna i dipajojor do di turpuk on. Parjolo, Ibana mangurupi. Ndang holan di hagogotan patar pangurupionna. Di tingki mardalan nasida di parhorsihan, disarihon na ringkot di nasida, dilehon tano bagabaga i. Paduahon, ndang holan disarihon, Ibana lombulombu na mangalinggomi pardalanan nasida uju arian asa unang mohopan, borngin unang holom parnidaan nasida. Ibana lombulombu di nasida maradophon angka musu nasida. Patoluhon, dipasupasuhon tu nasida ragam ni pasupasu, asa marhite i diboto nasida na Debata do sihaposan nasida. Joujou ni parpsalmen on, sai marhaposan tu Jahowa ma ho, sai marhaposan tu Jahowa ma hamu. Patuduhon pos ni roha di Jahowa, ndang ganggu ibana di huaso ni Tuhan i, nang pe madabu tu pangunjunan na borat. Ala ni i, ndang mura ibana mandao sian Jahowa marhite pandohan i, dipaingot bangso Israel, asa unang muramura manundalhon Jahowa, asa unang muramura ganggu molo ro pangunjunan na borat. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, pandohan i papatarhon na dumenggan marhaposan tu Jahowa sian na marhaposan tu portibi on. Sipata jolma i marhaposan tu sere, sipata marhaposan tu ganaganaan, sipata marhaposan tu hureta dohot jolma parsihundul. Di 2 Raja-raja 18 ayat 24 i. Ndang holan na so porsea, nang sian halak Kristen pe torop dope mandok, arta do sihaposan, hagogoon portibi on, ajimat do silehon pangurupion, jabatan, huaso do sihaposan. Molo marbadai hita ala jabatan, molo diula mangalehon sisip asa marjabatan, i ma patuduhon na diperdebata jabatan dohot arta portibi on. Molo marbadai na marhahamaranggi ala warisan, dos do i tu na mardebatahon hepeng. Turpuk on mandok, marhaposan tu Jahowa ma ho, lapatanna unang mangunsande ho tu portibi on. Molo marhaposan tu Jahowa hita, lehonon ni Debata ma tu hita pasupasuna. Dilehon kamajuan ni teknologi komunikasi on kemungkinan marlas ni roha tu deba halak, alai laos kemungkinan marungkil do torop halak ala talu persaingan. Menderita halak ala kegiatan pembangunan di negaranta, ala hona gusur jabuna, hape ganti rugi ndang tuk manuhor parjabuan dohot pajongjong jabu. Di jaman pembangunan on, boi do godang penderitaan ni na gale. Torop na frustasi ala so tuk gogona mengikuti arus pembangunan. Las roha marjabu di jalan besar di kota, alai mahiu pangkilalaan ala so mampu manggarar pajak. Di situasi na songon i, tinggil do hita tu suara na mandok: Disan do pangurupi, on do pangurupi, diadui adong datu na malo, hepeng do pangurupi. Torop sian halak Kristen lupa tu Jesus ala parungkilon na niadopanna. Psalmen on manosoi hita amang inang, asa mangalualu tu Jahowa, Ibana do pangurupi na so marpansohotan. Na paduahon, siparsiajaranta sian turpuk jamita on i ma rade laho mananda hagaleonta. Rade do psalmen on mangaranap tu Jahowa ala ditanda hagaleonna, ala ditanda si Daud pamatangna ummetek sian si Goliat, umbahen bulus ibana mangido pangurupion sian Jahowa. Ndada ala hagogoon ni si Daud boi ibana manaluhon singa dohot gompul. Ala hagogoon ni Jahowa do. Pandohan ni si Daud, di panandaon ni si Daud di hagaleonna, patauhon ibana mananda hagogoon ni Jahowa huhut manogu rohana marhanalomon pangurupion ni Jahowa. Parbue ni panandaon ni si Daud di hagaleonna do umbahen didok: Gea do jolma i jala orbuk sambing, si Job pe mandok tano liat do jolma i. Na nidokna, ndang adong sipangasahonon ni jolma sian asi ni roha ni Debata. I do umbahen margogo jolma i, ala dipargogoi jala diurupi Debata do jolma i. Ala dipangasahon si Goliat habolononna jala eles rohana di haetehon ni si Daud dohot di huaso ni Debata, dipaila Jahowa ibana. Halak na mananda hagaleonna do na olo mangaranap tu Jahowa, tu pangurupion ni Jahowa. Halak na mangasahon hagogoonna lupa do i marsaor dohot Tuhan i jala madabu tu ginjang ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ringkot halak Kristen mananda hagaleonna. Panandaon di hagaleon i do mangonjar sada halak asa ringgas marsaor dohot Tuhan i. Ala jotjot tapangasahon kemampuanta, lupa hita marsaor manang pasahat diri tu Tuhan i. Panandaon di hagaleon i do mangonjar hita ringgas marsaor dohot dongan, ala jotjot tarajumi boi hita mangolu tanpa dongan, ndang taharingkothon marsaor jala mardongan. Hape na tarjou do hita masiurupan. Halak na mananda hagaleonna do na ringgas mandok mauliate tu Tuhan i, jala serep rohana. Bangkol hita mandok mauliate tu Tuhan i, Ala tahilala nasa na adong di hita parbue ni kemampuanta, ginjang rohanta, ala ndang tasadari jolma hita, jolma na gale, asa serep rohanta, tatanda ma hagaleonta. Asa ringgas hita marsaor tu Tuhan i dohot dongan, taboto ma hagale do hita molo so mardongan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, naung mangalehon partingkian di hami laho manangihon hataM na badia i. Lumobi ma Tuhan, di na marningot hami ari parningotan ni haheheon ni Jesus Kristus Tuhannami, na huhalashon hami marhite pesta Paska na parjolo. Ale Tuhan, bolong ma sian rohanami hagangguon dohot nasa ragam ni parungkilon ala so pos rohanami tu Ho. Sadari on, di na marningot hami ari haheheonMi, naung monang manaluhon hamatean i, dipapos Ho rohanami marhite turpuk jamita on. Manongtong ma hami mamuji jala pasangaphon Ho, ala holan Ho do mual ni pangurupion dohot pasupasu di hami. Amen.